بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله عز وجل القبول، قبول الصيام وقبول القيام وقبول تلاوة القرآن. أسأل الله عز وجل أن يوفق الجميع لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاه. Ay atmaten, dders n wass-agi d axfifan kan akka, d amecṭuḥ, inusben هذه الأيام المباركات، walakin awah a Rebbi ad nessami daɣ kra n temsal icudden ar tudert-nneɣ, icudden ɣer ddunit-nneɣ, icudden ɣer laxert-nneɣ. Ad s-nsemmi kan lɛunwan d amecṭuḥ: الإسلام عقيدة وشريعة وخلق. Tlata temsal: عقيدة وشريعة وخلق. Tura ad sqerdceɣ timsal-agi yiwet yiwet. Ad zwireɣ di linsan, amdan, wama kan teḥṣam, qqaren tura di teqbaylit akini aggur Remḍan d inebgi. Aggur Remḍan d inebgi. Ad iqqim yid-neɣ aggur ad iruḥ. Walakin icebba-yi Rebbi, ilaq ad nɛiwed, ad nɛiwed. Anwi d inebgi? D Remḍan neɣ d nekni? Tura ma nxemmem si tama nniḍen, ad naf anwi d inebgi, d Remḍan neɣ d nekni? Icebba-yi Rebbi, lukan nxemmem mliḥ, ad naf d nekni d inebgawen. Ayɣer? Llan wigad yuẓamen aseggas iɛeddan, ilindi, aseggas-a ulac-iten. Tessnem-ten, nessen-iten, llan wigad yuẓamen aseggas-nni iɛeddan, ilindi, uẓamen, aggur Remḍan, ɛeggden, Remḍan-agi ulac-iten. Llan wigad ara yuẓumen aggur Remḍan-agi deg nella tura, qabel ur ten-id-ittaf ara. Safi, finalement, d nekni d inebgawen, aggur Remḍan yettuɣal-d mkul seggas. Tagi d lmuqeddima kan akka, bac ad nweḥḥed Rebbi subḥanu deg wayen icudden ar ddunit. Ccix Muḥend Ulḥusin, ad yerḍu Rebbi fell-as, si lḥikam i yesɛa, lḥikma s teqbaylit, kan akka, fessuset, imuger-d yiwen d lǧar-is, qqaren-ak d afellaḥ, ifka-yas Rebbi lǧehd, ifka-yas Rebbi lqewwa, ma ca Allah. Isteqsa-t: "Amek a leflan, amek telliḍ?" Yenna-yas: "Labas, ṣṣeḥḥa tella, zerriɛa tella, tayuga tella." Yenna-yas: "A Ccix Muḥend, ad kerzeɣ adrar azaɣar." Yeɛni yesɛa les capacités, yesɛa lqewwa bac ad ikrez adrar azaɣar. Yenna-yas: "Ya dra ma tkerzeḍ i laxert. Laxert-agi yezmer ad d-taweḍ s amdan, ad t-id-taf ur ihegga ara aɛwin." Llant les surprises, acḥal n yemmuten, ay atmaten, wallah ma yeẓra. Ṭaf, atan iruḥ, lmut yiwet, ssebba mačči d yiwet. Ini-as: "A ccix," ini-as, "laxert tesɛa lweqt, mazal ɣezzif ddunit." Akken iqqar Sidi Ɛli, ad yerḍu Rebbi fell-as, ini-ak: "يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل." Asirem yelha, walakin ma ɣezzif, yezmer ad yawi bab-is di leɣlaḍ. S-iqqar kan: "Mazal lḥal, mazal lḥal, mazal lḥal," alamma yemmut, bqa ɛla xir. Ḥkiɣ tamacahut deg yiwen n lǧameɛ, ɛla kulli ḥal. Nniɣ-as yiwen wass ruḥ ad ẓẓalleɣ f yiwen lǧanaza. Ur ssineɣ ara. Qeddmen-iyi ad ẓẓalleɣ. Dɣa lɣaci ttrajun bac ad nebdu taẓallit n lǧanaza. Steqsaɣ gma-s, nniɣ-as: "A leflani, acḥal leɛmer-is gma-k-agi yemmuten, ad fell-as yeɛfu Rebbi?" Yenna-yak: "63 iseggasen." Nniɣ-as: "Yaxi ça va, yettẓalla?" Yenna-yak: "Yiwet n rrekɛa ulac-itt." Le solde, zéro. Lqualité-nni yeqqar-as: "Mazal lḥal, mazal lḥal, mazal lḥal." Ma nniɣ-awen-d ɛugneɣ, ɛugneɣ, yeɛreq-iyi wawal. Amek ara s-iniɣ i Rebbi subḥanu? Ad nessuter. Ad s-iniḍ a Rebbi yeɛfu-yas, meẓẓi, ur meẓẓi ara, 63 iseggasen. Ad s-iniḍ a Rebbi semmeḥ-as, ɛfu-yas, axaṭer ur tewwiḍ ara ddeɛwa lislamiyya, yewweḍ-it lislam. Ad s-tiniḍ ulac wa i d-ismektin, yella wa i d-ismektin. Ma isel kan i lladan, iqqar-as: "Yya ɣer tẓallit, yya ɣer, حي على الصلاة، حي على الفلاح." Ɣer tẓallit, ɣer lfalaḥ. Ma iwala tizya-s temmut, normalement ad yagad ula d netta. Walakin vraiment, ad d-tafeḍ iman-ik deg yiwen n tegnit, ad k-yeɛreq umeslay, d acu ad s-tiniḍ a Ṛebbi subḥanu, amek ad tɛugneḍ, teɛṣaḥ. D ayen imi yeqqar Ccix Meḥfuf, Allah yedkru belxir, deg usefru-is, yenna-yas: "A lmumnin, iyyaw ad nru f lweqt-agi deg nella. Mačči akken ɛud ad teḍru, ineslem ur nettẓalla." Ccɣel, c'est pas normal. A lmumnin, iyyaw ad nru f lweqt-agi deg nella. Mačči akken ɛud ad teḍru, ineslem ur nettẓalla, ssuq ma yeɛmer ad yefru, ɣas ma yezzenz s leɣla. Ikfa wawal. Leswaq akk ad ɛemren mi ad frun. Ama yezzenz s rrxa, ama yezzenz s leɣla, lmut ikteb-itt Ṛebbi f txelqit merra, akken d-yenna Ṛebbi di Lqur'an: "ولكل أجل كتاب." Ṭayeb. Ad uɣaleɣ ɣer tmacahut n Ccix Muḥend. Asmi s-yenna nekkini akka, mazal, mazal ur ihegga ara laxert-is walu. Ur ikriz ara i laxert-is, neɣ ur izriɛ ara di ddunit ayen ara iɣellet di laxert. Iwala tifɣit leɛqel, yebɣa ad s-ixdem un redressement, yebɣa ad t-id-issaki. Acu s-yenna? Ẓram zik ttmeslayen s teqbaylit. Taqbaylit-nni taqurant, kul awal s lmeɛna-s. Yenna-yas: "Senned a mmi ɣer tgejdit. Ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i tnefsit. Ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Ulac iḍ ur nesɛi tafejrit." Yenna-yas: "Lqaɛa ur k-tkafi ara, ali ɣer igenni krez-it." Yewɛer ddunit ma tessufeɣ leɛqel i bab-is, ad ikrez adrar azaɣer. Alors yenna-yas: "Mazal kan igenni, ali ɣer igenni krez-it." Walakin yefka-yas un message, inebh-it. Mkul taṣebḥit tesɛa tameddit. Nesɛa akk taṣebḥit, mi nesɛa tameddit, ad ɣ-tettraǧu merra. Dak a jmaɛt lxir, linsan d inebgi finalement. D netta i d inebgi. Ihegga-yaɣ-d Ṛebbi muqawimat lḥayat, s ara nɛic. Inna-yaɣ-id, ilaq ay tɛebdem, akken d-yusa fi surat Ddariyat: "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Iceggeɛ-d imceggɛen aneggaru d Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Inna-yas: "Ha-tt-an ccariɛa, awi-tt i txelqit merra, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Walakin ma d-nexdem une synthèse, xulaṣa n lislam, ad naf tlata: ɛaqida, ccariɛa, xuluq. Bixtiṣar, ɛaqida. Lɛaqida d lsas. Ur izmir ara bnadem ad yebnu axxam mu s-yexdim ara lsas. Yerna awah a Ṛebbi ad s-yexdem une base solide, lsas iǧehden, bac ad yebnu, ad iṭṭes à l'aise, ad yertaḥ. Lɛaqida d lsas. Lɛaqida tesɛa setta terkizin. Ad namen s Ṛebbi, yiwen ur yesɛi acrik, yiwen ur yesɛi acrik. لا شريك له. Tagi d lɛaqida i d-yefka Ṛebbi subḥanu yakk i yimceggɛen merra, yakk les messagers neɣ les prophètes i d-iceggeɛ Ṛebbi seg umezwaru armi d aneggaru, inna-yasen: "Ssiwḍet lɛaqida-yagi, Ṛebbi yiwen." Nekkni neqqar di Lqur'an Lkarim: "قل هو الله أحد." Yiwen. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Tella laya nniḍen fi surat Al-Anbiya, laya 25, yenna-d: "وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون." Meɛna Ṛebbi yenna-yaɣ-id, yenna-d i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yakk imceggɛen i d-ceggɛeɣ qbel-ik, nniɣ-asen belli Ṛebbi yiwen. Ur s-ttarrat ara acrik. Mbeɛd llant ttafaṣil, الإيمان بالله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى, aṭas n ttafaṣil. Ad namen daɣ s lmalayika, عالم من العوالم، lmalayika. Kul acu d ccɣel-is. Llan lmalayikatu lḥafaḍa. Ayɣer qqaren-ak mi tamɣart mi ɣli-d uqcic si dduḥ, ak-inint zwarent-as lmalayika. Llant lmalayika wigi ccɣel-nsent. Ttḥarabent fell-aneɣ f izerman, tiɣirdmawin, yakk ila axiri. Llant lkiram, wigad iketben, wigad ittarun, ama d lḥasanat, ama d sseyyi'at, kul yiwen d acu d ccɣel-is. Lmalayika. Kadalika daɣ ad namen s lanbiya u rrusul, sans exception. Akken ma llan. لا نفرق بين أحد من رسله. Yakk lanbiya, iceggeɛ-iten-id yiwen, ad as-nini merḥba yes-wen merra. Ilaq ad namen s tektabin, tektabin wwint-d yiwen lɛahd, akken i s-yenna daɣ Si Remḍan, Allah yedkum lxir. S lɛahd yellan di Zzabur, leḍyur wid ittferfiren, s lɛahd yellan di Ṭṭawrat, idurar wid ɛlayen, s lɛehd yellan di Linǧil, ṭṭejra d wayen itemren, s lɛehd yellan di Lqur'an, yeldin tiwwura iɣelqen, inzel-d ɣef Muḥemmed, Rasul Nnabi ɛzizen. Ɛahd waḥid. Imceggɛen, iceggeɛ-iten-id yiwen, ilaq ad namen akken ma llan, bla ma nexdem lfiraq neɣ ttemyiz. Ṭayyib. Mbeɛd llan darajat, llan umi qqaren أولو العزم من الرسل. D ayen mi s-yenna Ṛebbi subḥanahu Nnbi صلى الله عليه وسلم: فاصبر كما صبر. Anwi? أولو العزم من الرسل. Nuḥ, amɣar n lanbiya, Ibrahim, Musa, Ɛisa, Muḥemmed, عليهم الصلاة والسلام جميعا. Ṭayyib, ad nuɣal mbeɛd kadalika ɣer lqaḍa u lqadar. خيره وشره. Ama rẓay, ama ẓid, ad nuɣal yawm al-axir, ila axirih. Tebɣa ad iniɣ, lɛaqida ilaq ad tili d lsas, u ad tt-nezzizdeg. Dagi ilaq ad ndétaille. Mi twalam yiwen ixdem la dalle, ad s-iɛelleq lepnu. Macahu. Ayɣer iɛelleq lepnu sufella la dalle? Tura ad t-nesteqsi. Kul yiwen amek yeqqar. Ad nebdu ma tebɣam si lsas. Akken imi xedmeɣ les fouilles, wwiɣ-d ayaziḍ. Zliɣ-t, idammen-is uzzlen daxel. Ad yewwet ayaziḍ neɣ aqelwac neɣ axerfi neɣ acu, ma tenniḍ-as ayɣer? Tura ma yenna-yak, juste ferḥeɣ, beddleɣ imensi u kada. Maɛlic. Mi ma yexdem-it s nniya, bac lsas ad yeǧhed, bac ma twet zzelzla, axxam-is ad irrésisti, ad s-yini non, iwet-ik wugur. Xaṭi. Lɛaqida i teqqar, ilaq ad tili zeddiget, teṣfa am aman, zeddiget am aman. Mbeɛd, mi yexdem la dalle, ad iɛelleq lepnu. Lepnu rwaḍi-nni n ṭumubilat, mi s-tenniḍ ayɣer, ad k-yini tettarra tiṭ. Wayeḍ yettixeddem akermus, yesɛan isennanen, tettarra anti-tiṭ. Ad s-nsemmi akka, anti-tiṭ. Mais c'est faux. Mačči d akermus i yettarran tiṭ, akka ɛemmi lḥaǧ. Mačči d lepnu, ma iɛelleq atraktur yesɛan 10 n rwaḍi, tiṭ mačči d lepnu i tt-yettarran. Wagi ixdem-it s nniya, asmi lkul ddewr-nneɣ, ad s-yini a leflani, zzizdeg cwiya lɛaqida-inek. Aql-ak labas, d lmumen, ma ca Allah, ur nqis ara liman-ik, walakin tagi, kkes-itt. Tikwal daɣ melmi yexdem la dalle, yexdem kullec bien u kada, ad s-iɛelleq lxamsa i tewwurt. Lxamsa, akin الحسود لا يسود. Non, mačči akka. Llan adɛiya, daɣ Nnbi صلى الله عليه وسلم yesseḥfeḍ-aneɣ mimi nekkni. Mačči ma nwala yiwen yerra axxam di 6 cchur, ad s-nini ihuh, déjà 6 cchur yessuli axxam. Ihuh-agi ur tesɛi ara akk aẓar ar tcerɛit. Ini-d Allah ibarek, s teqbaylit, Allah ibarek. Di dduɛa, Nnbi صلى الله عليه وسلم ad yini: بسم الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، اللهم بارك فيه ولا تضره. Protection totale. Dduɛa. Siḍ Allah ibarek. Tebɣiḍ ad k-id-yerzeq Rebbi, dɛu-yas. Lexzayen-is, lexzayen Sidi Rebbi. Ur ḥeffunt, ur fennunt, ur keffunt. هذا ما كان. Sidna Musa, asmi ixtef fell-as Rebbi Tawrat, yenna-yas: يا موسى، كن واثقا من رزق مضمون لك ما دامت خزائني مملوءة، وخزائني مملوءة لا تنفد أبدا. Yenna-yas lexzayen n Sidi Rebbi, mačči d akufi. Mi d-tesneqseḍ, ad s-tiniḍ yenqes, qrib ad yekfu. Tigad n Sidi Rebbi, lexzayen n Sidi Rebbi, ur keffunt, ur ḥeffunt, ur fennunt. Suter Rebbi ad k-d-yefk. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. طيب، العقيدة nefra-tt. Ad nruḥ tura ɣer ccariɛa, باختصار. Ccariɛa, acu lmeɛna-is? Ccariɛa meɛnah d lkod. Rebbi ixdem-aɣ-d les repères di tudert-nneɣ, di mkul ci. Ama daxel n twacult, ama gar lǧar d lǧar, ama gar icriken, i ma bɣan icriken ad xedmen ccarika. Ad naf dagi matalan sin watmaten-agi neɣ ad xedmen ccarika. Yiwen deg-sen yefka-d 200 melyun, d adrim. Wayeḍ ur yesɛi ara, yesɛa le savoir-faire, yesɛa tamusni, lɛilm. Ad s-nini xedmet ccarika. Ad d-tiniḍ yiwen yesɛa adrim, 200 melyun, wayeḍ ulac. Ad k-iniɣ wayeḍ mačči yefka-d ulac. ifka-d tamusni-ines. Tamusni. Alors, wayeḍ ifka-d adrim, wayeḍ ifka-d tamusni. Ad xedmen ccarika, isem-is di ccreɛ, carikatul qiraḍ, neɣ carikat lmuḍaraba, ɛaqd lmuḍaraba. Après ad msefhamen f lfayda, si tura, lerbaḥ. Imma nnefs nnefs, ma yella rebḥen 60 melyun, lfayda, rribḥ. Ya xuya, yiwen ad yawi 30, wayeḍ yawi 30. Imma yella msefhamen si lbidaya, deux tiers, un tiers. Bab n wedrim ad yawi sin yeḥricen. Win d-ifkan tamusni ad yawi yiwen n weḥric. Amek ad nebḍu 60 melyun? 40 melyun i win d-ifkan adrim, 20 melyun i win d-ifkan tamusni. Ḍebbren iqerray-nsen. L'essentiel, lɛeqdu ad yili waḍiḥ, clair et net, ur yettili ara flou. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: المسلمون عند شروطهم إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا. Ṭayib, ad iruḥ yiwen ad k-yini: "A xuya, ad k-ssekruɣ adrim." Tḥeṣleḍ, tweḥleḍ, tweqɛeḍ, ḥasba taɛaddud rriwayat n teqbaylit, ad k-yini: "Rani hna, pas de problème, ad k-sellkeɣ." Acḥal teḥwaǧeḍ? Ad s-tiniḍ ḥwaǧeɣ 60 melyun. Ad k-yini: "Anɛam, ad k-fkeɣ 60 melyun, walakin sɛiɣ yiwen n ccerṭ, ad nexdem le taux d'intérêt 5%." C'est-à-dire, mkul kada i d-tefkeḍ 5% lfayda. Keččini tḥeṣleḍ, ur tṛuḥeḍ ara ccix ad testeqsiḍ, dayen tweqɛeḍ. Lmuhim, slamet ṛṛas, sellek aqerru-k. Walakin tagi qqaren-as rriba. Rriba, Ṛebbi di ccariɛa yenna-d: "وأحل الله البيع وحرم الربا." Ad d-yiniḍ rriba, amek d leḥram? D leḥram. Seqsi imusnawen ad k-d-fken acu lmeɛna-is. D acu n twaɣit i d-tettawi rriba? Ama i liqtiṣad, l'économie, tadamsa, ama i lɛalaqat gar lɣaci, les valeurs, terẓa-tent rriba, lqiyam. Rriba yettsummu idammen n ḍḍuɛafa, imma d lafrad, imma d dduwal u ccuɛub. Ih, ad tafeḍ leɛǧeb. Walakin Ṛebbi subḥanahu d-iqqar di lfayda-nwen, beɛdet i rriba. Rriba ḥaram. D ccariɛa tagi. Ad nkemmel. Ad nruḥ ɣer l'héritage. Yemmut yiwen, iǧǧa-d dderya, yessi-s, arraw-is, ukada. Ulac tameḥqranit. Mačči s chantage. Ad d-asen watmaten, ad xedmen assemblée générale, ad s-init yessetmatin, lukan ad tḍelbemt lḥeqq nkent di trika n baba-tkent, sirdemt iḍarren-nkent, bqa ɛla xir, ttumt belli tesɛamt atmaten. Wagi qqaren-as chantage. Chantage لا يجوز. Chantage لا يجوز. C'est bon? C'est-à-dire, txulfeḍ ccreɛ. Ṛebbi yenna-d: "للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا." Ila beɛd les détails. Après, ma teǧǧa-yak weltma-k s lebɣi, ad k-tini a gma, akka i qqarent, yeɛni, la plupart n tlawin-nneɣ, ad tent-iḥrez Ṛebbi, di tmurt-nneɣ, je dis bien, xaṭer anda nniḍen d aɣbel wayeḍ, d aɣbel wayeḍ. Alors, ay atmaten, lehna, talwit, tagmat, tadukli, ma nekkenti, akk, ma nwala atmaten hennan, a lxir a rrbeḥ. Ṣṣbeḥ-agi bdiɣ trika, ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ, mačči aṭas, ṣṣbeḥ. Ssaɛa waḥed, 2 heures-agi daya, 2 heures et demie. Sebɛa tlawin, ulac tin ixulfen, ulac tin isnuɣnan, ulac tin isluɣen, normal. Ay atmaten, lehna. Weɛdeɣ-ten bac ad tt-id-iniɣ di lǧameɛ, ferḥen. Nniɣ-as bac ad tawim ddeɛwat lxir. Bḍut ayen beṭṭun medden. Tamurt, tazemmurt, atraktur, akamyun, les pièces. Mais attention, ad tebḍum tagmat. Tagmat ur tbeṭṭu ara. Ma tebḍa tegmat, tagi qqaren-as قطع الرحم، وقطع الرحم لا يجوز. Wi ɣ-d-yennan akka ccariɛa, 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 ṣafi ulac tamsalt i teǧǧa. C'est pour ça ccariɛa muhimma. Ilaq neḥwaǧ-itt. Alamma k-nnan leflani yemmut. Ccariɛa ur teǧǧa ara. Ad truḥeḍ ɣer ccix, ad s-tiniḍ acu d-yenna ccreɛ. D acu d-tenna tcerɛit i win yemmuten? Ad k-yini déjà qbel ad yemmet, ilaq ad s-telqin ccahada. Smekti-t-id belli Ṛebbi yiwen, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Xdem-as ifadden. Mi yemmut, ad tessirdem tarda n lmeyyet d ccreɛ. Ad tkefnem llebsa tacebḥant, lkafan, ad teṣrem, ad teẓẓallem fell-as, wa teɛzim imawlan-is, wa tenṭlem, ad teṣrem, wa s-tefkem ddeɛwet lxir, ila axiri, ila axiri, ila axiri. Meɛna ccariɛa tprotiji amdan ula mi yemmut, asmi la yettɛici, tprotiji-t, tefka-yas leḥkam n ccreɛ, même di ttijara, di zzwaǧ-is, di trika-is, di mkulci, ambeɛd mi yemmut, daɣ ccreɛ ur t-yeǧǧi ara. Ṣafi ccariɛa, ma sha Allah. C'est pour ça Rebbi yenna-yaɣ-d fi surat Lǧathiya, l'aya 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Ccariɛa. Taneggarut, lxuluq. Beɛd imi lislam iẓẓa deg wulawen lɛaqida, lsas. Mbeɛd ifka-yaɣ-id ccariɛa, inǧer-aɣ-id abrid, abrid n sslama, ur tekki nndama. Ixdem-aɣ-d les repères bac ur nettḍaɛ ara, yenna-yaɣ-id ḥadret ad tettum ttrebga. Alaxlaq. Izwar-d si Nnbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-d Rebbi: وإنك لعلى خلق عظيم. Icekkeṛ-it-id Rebbi s laxlaq-ines ɛlayen, ɣlayen. Ambeɛd Nnbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yaɣ-d imi nekni, yenna-d: ما من شيء في الميزان أثقل يوم القيامة من حسن الخلق. Ulac lxedma i yesɛan lajer ẓẓayen di lḥasanat am ttrebga ɛlayen. Ḥadit waḥed. Ḥadit wayeḍ. Yenna-d: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. Lmumen ad yaweḍ ddaraǧa ɛlayen. S wacu? S ttrebga-ines. Win ay yettuẓumen deg wass, yettẓalla deg yiḍ. Am ussan-agi, Allah ibarek, ɛzizen, ma sha Allah. Twalam d iṭij d ssxana u kada, mi lɣaci normal. D ṣṣeḥ ila cwiya leɛtab, mi akken ila leɛtab i yella lajer. Ttuẓumen, yusa-d di août neɣ di juillet neɣ di mars, mi d-yusa mreḥba. Ass ad nuẓum, deg yiḍ ad nexdem lqiyam. Tagi ddaraǧa ɛlayen bezzaf. Yezmer bnadem ad yaweḍ ddaraǧa-agi s wacu? Ad tt-yaweḍ s ttrebga-ines ɛlayen. Lḥadit wayeḍ: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Anwa i iḥemmel Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam aṭas? Anwa ara yilin yid-s ar tama-s di lǧennet yawm lqiyama? Yenna-ak win yesɛan ttrebga ɛlayen. Ku ad teẓrem acḥal aḥadit i d-yusan ɣef laxlaq d leɛǧeb bac ad ɣ-d-yili lislam. Tumnem s Rebbi, tumnem s lanbiya, s tektabin akk s rakaiz lɛaqida, ternam tṭebqem ccariɛa, rnut-as ttrebga bac ad tcebbeḥ. Ad yili umdan d ayen yebɣa, ad yuɣal linsan muslem, ad yuɣal قدوة لغيره، فيدعو الناس إلى الإسلام ويستميل قلوبهم بأخلاقه وقدوته وسلوكه وأفعاله، لأن الأفعال أصدق من الأقوال. Alors, ad yuɣal ineslem, d netta ara yeẓẓun leḥmala n lislam deg wulawen n yemdanen, ad kecmen lislam s rrḍa. Tagi d lamana i ɣ-d-yeǧǧa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Fkiɣ-awen-d kan akka cwiya n tmuɣliwin, ad iqbel Rebbi Remḍan, ṣiyam lǧamiɛ, wa ad iqbel Rebbi qiyam lǧamiɛ. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام والقيام. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، أنت المستعان، فأعنا على طاعتك، والحمد لله رب العالمين.